Leitung mun tuamtuam ah om u le nau Zomi a kuamah ciat, tuni Topa kammal tawh kha tha nisim khomun a dingah i lakkhop ding Late nambat 2 a neu 12na hi. Khat veivei ka gen zel bangmah in i Tedim Lai Siangtho, i Zo Lai Siangtho zong hoih mahmah ta se leh mun khatkhat ah Manglai panin ei pau in hong sim ding hi. Passion Translation panin ah ei pau in hong sim ning. Topa a heh luat mahin a mai-ah kun in amah nam un. Amah a heh baih thei ahih lam phawk un. Ahi zongin amah beel a, ama sungah a bum mite a dingin thupha tampi in amau ngakin a om uh hi. Khatvei lai, Tapa a heh luat mahin a mai-ah kun in amah nam un. Amah a heh baih thei ahih lam phawk un. Ahi zongin amah beel a, ama sungah a bum mite a dingin thupha tampi in amau ngakin a om uh hi. Praise the Lord. Pasian Tapa Jesu Khazih pen mawhna i bawl khak a le heh mahmah hi. Amah i nawlkhit khak ciangin zong khasia baih mahmah hi. Tua a genna hi. A mawk heh, a mawk khasiat hi loin amah a taisan, a nawlkhin, a pampaih khate tungah khasia baih, heh baih cihna hi. A thang a huai mahmah, a lungdam huai mahmahna hi. Ahi zongin amah beel a, ama sunga a bum mite a dingin thupha tampi tampi in ngakin a om uh hi. Ngakin thuphate in kigual diudeu a om a hiam, thuphate a lompi in a om zihziah hiam cih pen na mitkha vuah na thupha ding uh na bawl ciat ta un. Ei Zomite in bel kinam cih khawng tamzat khang, kikawi cih ahi zongin kineuhset cih ahi zongin ah zang khang. Tua ahih manin ei ngeina danin ci lehang Pasian Tapa Jesu pen kawi un, beel un, a angah naungek bangin kawi un la beel thipthep un, aman nang kawi sangin hong limkawi zaw kan lai ding hi, a cihnopna hi. Tua bangin amah beelin a khephung a tu-in a angah belh thipthep a a ki-apte a dingin zon zong kul kei ei, thalawh zong a kul om in cin a kul kimkhiau lo Pasian in amah a beelte dinga thupha, damna thupha, hauhna thupha, khansauna thupha, vangliatna thupha, minthanna thupha, khansauna thupha cih khawng, pilna thupha cih khawng, aw, simzawh loh thupha pen nang le kei hong ngakin om hi. Tua pen kuate a ding? Amah a beelte a ding, amah a namte a ding, ama mai-ah a lukunte a ding, a khukdinte a dingin thupha tampi kigual diudeu in a om hi. Ka neu thumang maw, ka neu lai-in, ka neu mahmah lai-in tuk lai-ah ka nu vai hong ciah ding ngaklah cihtakin ngaklah ing. A hang pen vaimim gau hong puak ding, tangmai hong puak ding, theimin hong puak ding hi lel ta lawmlawm hi ka naupan thu in. Jesu thupha in tangmai, theimin, vaimim gaute tawh tehkak ding kai lo. Ko ka naupang thu vua tuate nun hong puak ding cin, nun hong tunkal ding ka ngaklah mahmah bangun na thuphate nang tunkal ding ngaklah hi zawsop hi. Nang thupha na ngaklah sangin na thuphate nang amah tawh na kituntuah ding hong ngaklah lua hi. Jesu beelin a ang zuanin ama angah kiniamkhiatin itna tawh beel khinkhian in thupha tampi in nang hong ngak, nang tua lam na zot kei a le ngah ngei lo ding. Tua lam ka cih bang Jesu lampi in tawn in. Topa Jesu mai-ah kunin a kisap le zong boksuk lelin na kha sungah, na lungsim sungah Jesu na mai-ah koih inla, a mai-ah a boksukin kilum khuksuk lelin aman hong tawm ding hi. Itna tawh, muanna tawh, namin, Zomite ngeina ka cih bangin i namte kai kei zong kawi-in va beel leng, nang le kei a dinga a gelsa thupha, a banban, a banbanin kigual diudeu a, nang a dingin a lom a tangin hong pia ziahziah ding hi. Tua Topa tuni-in Zomite'n belkhial kei ni, zuankhial kei ni, a khephungah kingeksak takin a angah va zuan ni. Amah a bel a zuan mi hi, amah a nam a kawite a dingin thupha simzawh loh khopin tamin hong ngak hi, Topa kammal in ci hi. Pa a minthang ta hen, thupha nang tungah hong tung ta hen.